Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti muna apasat ti seryetay wita alawas ana pauluan, maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adupay tilakok nga ikan, sapay adapay klasik inton alas 2. Uray siyak nga rod. Maipaibos tamat siguro. Aging gatpangal daw tilako ta. Sapay gumatangak pa'y ti agas ni nanang. Awan manan agas na. Awan manan agas ni nanang mo? Naibos nga rod. No kumaro ti asmana, marigatan nga umangos. Kaasi ka man. Saan lang at aramatam iti pagadalan ti paggastusam? No di pati agas ni nanang mo. Ay, manipod nga rod kimaro ti asma ni nanang. Siya kon ti aglaklako iti makalapan ni tatang. Agmay-may sa kamutkit di nga anak. Iso dakda kayo lang ti agkakabalay. Sa bagay, da kayo kat adu kayo. At adu mo ti iluto yung apagsasangwan nyo no mga ni kayo. Nay, apay nga da ka nga minmanin dita kusina. Uyak ka lang aruden nga uyak. Kanya ayat yar aramidem dita. Ay, kubayak la ko mauminom iti napudot adanom. Awan mo't gayam karga ti termos. Nalipatan siguro ni Amy a kinargaan. Kaputa nagdardara sa napanidya tsindaan. Imbag lakit din tanasingput ti balasang ta. Kayat na ti aglako iti ikan, kabayatan nga agad-adal. Wen nga raod. Ado dita ti babalasang. Ngamdi da kaya ti aglako iti ikan. Nalang si kanaw. Ay, bareng makaadal tumot iti masungad nga aldaw. Tapno saan tulatan nga aglaklako iti ikan. Lulakit na anos kan nasait. Awan pa pananano di makaadal. Sapay kumatamanayon ti salon at na lakay. Saan akas kanya ka na idali? Nagbakasyon ti driver tayo. Kasano itan? Kunak namin asursurwam ti agmaneho. Tapno adag maneho no awan driver. Bayan nyo, padasak ti agsursuro, numalpas ti klasik, papa. Mangala kayo ti mangisuro kanyak. Saan na parikot ti mangisuro? Ado dita ti maala. Ti parikot kat addakan ka. Kayat mo kadi, wano saan. Bakanteak iti bigat, papa. Mabalin iti alas 7, aging gat alas 9. Ba't lagayam? Hindi pa'y nga ibagbagak. Ngam kaslasaan ka nga interesadong agsursuro nga agmaneho. Rugya kon ti agsursuro, papa. Sana bale, tamalam ti klasik. Iti Martes ken Huwebes laeng nga da klasik iti bigat. Ala, awagak nga rudan ti umay mangisuro kan ka. Tapno makaala ka ni ti lisensyam nga agmaneho. Saan ka di nga awan klase ni Lloyd itaabigat? Eh, saan ko nga mo, ma'am? Nga madama kadwa na arimor itay, ma'am. Asino day ta akadwa na ako nam? Lalaki, ma'am. Inruar dati lugan. No inruar dati lugan. Ang mga no ti mangisuro kan kwa nang agmaneho. Agsursuro ni sir nga agmaneho, ma'am? Wen taawan nga min ti driver. Iso amarigatan tayo. Kat, ni sir ti agmaneho no awan driver, ma'am. Kano agad adal, Mike? Sursurwan na ti agmaneho. Sa bagay, adda kutsi na ngam di na matam mo ti agmaneho. Day takat nga rod. Sa bali pa iti mangimaneho kan kwa na. Iso anasaya at nusursurwan na. Ingkarga met dita biga o ti basit nga ikan na nakalapak balasang kao. Basit ti nakalapak tanadawal ti baybay. Inaklay sursuron dita kalsada, tatang. Basit no ipan ko pa'y langi di tsindaan. Ala, agan anos ka anak ko. Naimbag tula no nalina ka jay baybay. Nawadwad tumanin ti makalapan ngayon kailakaw. Anyarod ngay tatang, no isungarod tinakalapan nyo. O sige, inak nga rodan, tapno makalako kat makaawi da kadagos. Adapay klasik inton malam. Di met ngamin makalakon ni nanang mo.
Naidalit, mait. Ano sa kun atatang? No sa bali nga minti mangilako, adumat ti alaon da aganan siya da. Wen nga raw, nalabas met dagiti daddo maabayar. Nabarat dalaunay. Gumudwada mo ititiganan siya. Kat nagrigat ti agkalap. Oh, ada ka matitikalsada nga aglaklako? Wen friend, basit nga min tinakalapan da. Isursur ko lang. Uray siya nga rod. Siguro, no makadano nakitipong to dahito akalsada, nalakok mo't aminan. Dita ka nga rod akalye tadituyak mat bangir. Sige, tapno saan ta nga agsinsinurot. Agkita tantulangan ije pagadalan inton malam. O sige nga rodan, tapno makalako ta adagos. Ala, agsinata nga rudan ditoy. Agkita tantulangan ije pagadalan. Mapan kayon samat di takalye nga agturong iti barangay iti asidag ti baybay. Wen papa, imbag ijay taman manutilugan. Mayat pagpraktisan nga agmaneho. Unang paiso, madino iti highway, tado ti lugan. Umay kayo ka di, papa? Wen, inakitaan jay bagbagada alote alako. Mayat ijaya pagpataktiran iti negosyo. Plano yung manen ti agpatakder iti negosyo, iti igid ti baybay, papa? Wen, mayat ti agnegosyo ijay. Tawan pa'y dadakalapas dek ijay. Intayo nga ro din, papa. Diyay nalabasit akot siya ti osaran tayo, tabasit. Saan nga min analawa ti kalsada, ijay? Saan mo una apartakan ti agmaneho? Saan pa'y asimentado ti kalsada ditoy? Uwin nga rot, papa. Sa basit ti aglabas alugan ditoy. Ne. Naunag alasong-lasong di tamasungad. Anda na ornong andanom, lisyam. At babae ang nakasuson iti bigao. Ni, jak matan malisyan ti danom iti batog na. Ay, naparsyakan ti babae, papa. Isardang ko tilugan. Tag sorry ak. Ne, apay ko mapagtaktakam dayta babae. Intakit din. Baka istorbula dayta. Apay ngamin nga ijay tinaglisyan na. Awan ngamin ti paglisyan na adaduma, papa. Nailat ijay. Intakit din kunak. Asino kumadayta ang babae? Apay ngamin adi naglisi. Kat adangarod lugan. Bastos na diya driver. Di nalakat ininayad mo tan, itay na ibatog kanyak. Diyak malitatan da dyan nalabasit a kotse. Naalak mo ti plate number na. Makita kan tumatlaon no asino ka man. Ay! Oh, apay akas katilangan. Asla ka mo naglugnak. Diyan namin limabas itay nalabasit a kotse. Idi na ibatog iti ayan ko. Di lakat na ginayad mo tan. Aday ta, naiparsyakan kanyak tinarugit adanom. Bastos nga rod a driver, Ay, no siyak, rinyawak. Rinyawak na rod, ngamjak amo ano nang ngagnak. Kaslamat namin agsursurong agmaneho, tasan a diretsyo ti pagnatilugan. Kan ada mga alalay kan kuana. Anya? Dito'y pa'y ngagsursuro? Ay, amangan na talaga abastos. Jak malipatan ti plate number na. No agkita kamin to, jak amo no anya ti mapasamak. Ay, apaam ka di? Ay, nungay talaga abastos kan suplado kat patulan na ka. Jak man amo. Gapu nga taat ta nakakotse. Idinto ta nakaisusuunak lang iti bigao. Iso akas jay ti inaramid na. Nay, apay akas ta ti itsura manakaw. Anya tinaramid mao. Adalim mabas a bastos a driver tatang. Pinadala pusan na lata tinarugit adanom iti kalsada. Kat naparsya ka na. Ay, anyan takas kala naglubnak. Nagrugit day tabadom. Makita nanto day dya driver tinalabasi ta kotse. Agasan nyo, insursur ko tilakok nga ikan nagrugit ti badok. Nalabasit ako, tse ko nam. Kit no nalabasit tilugan dya imay nang kita iti ilaklakok alote di taasi dagtibaybay. Ha? Apay nga ilako yung ay tatang? Saan nyo ko mga ilako day dya alote?
Igatang tayo kumaitibilog apag kalap. Tapno makaadayuak met nga agkalap. Saan ko tatang? Mayat apag negosyoan dayjay no makaturpusak. Adda ka di plano iti dayjay alote. Adda tatang, rumbang adda tayo ti agnomar iti dayjay alote. Di saan tayo nga ruten nga ilakaw? Sapay nagwina kaon. Agsublidan to kanaw. Ibagayo latan-aan, nagbabawi kayo. Sayang amin dayjay tatang. Ikagumaak to ti agpatakder ijay iti pagnegosyoan tayo. Apay akasta ti tsuram, kasla mariribukan ka? Kasimot di babaya na parsyakan iti narugit adanom, mama. Asino a babae? Kan apay anaparsya kam ako nam. Magmagna iti kalsada. Nakasuson iti bigao. Hindi lumabasak. Jak nakapagpreno. Iso anaparsyakan iti narugit adanom. Day takid din ti pakariribukam. Babae la ang anakasusoon iti bigao. Kaya't ko kumatiag sorry kan ko, ana. Di nakpinalubusan ni papa. Apay ko mga minasar dengam. Basol na. Tapay abim matog iti ayan tinarugit adanom. Mayat ka di lang ti lokasyon ti lote anapanan niyo. Mayat ijay, tamatanawan ti baybay. Mabalin na pagbalinin at tourist spot. No ado ti mapanijay. Mayat no ada restaurant kan hotel. Dayta ti plano ka. Sigurado nga dumanan ti kwarta a makulikta. Awan mintes. Intaman nga rod gatangan ti lote. Sapay nalaka ako nam ti panangilako da. Madlaw nga awan ammo tilakay. Milyon kumatigatad tayo tiyay. Angam, nababa presyo ti imbagana. Sapay nalawa dahi alote. Ignorante nga rod no kasta. Amanga no tawid na dayjay adaga. Lakit di. Kasano kumaama kagatang itikas diya kalawa adaga? Kat mangalap kanulaeng. Igatang nakano iti bilog. Ken makina apagkalap ti paglakwan na. Nanang, inakiji pagadalan. Ada ing kabil ko adanom iti termos no kaya ti agkape. Adamot tinapay ijay. Ay, anti agas ko, anak ko. Ikabil ko dito lamiseta iti asidag ti katreyo nanang. Adamot tan nakabote adanom apag tumaryo. Ay, agdama na, kanak ko. Ay, un gayam. Pakibagayon to kani tatang. Ano umay ti gumatgatang iti lote. Ibagayo ta ibabawi dalaangan. Saandan nga ilako. Kasano ti plano ni tatang mo agumatang itibilog kan makinana? Padasak langan ti aglon nanang. Isunton ti gatang na itibilog kan makina. Adamot si dadaan at tumulong iti Department of Agriculture kadag iti mangalap akayat na ti gumatang itibilog. Ay, nangag kong agpaiso da ita a programa ti gobyerno, anak ko. Napan nag-eskwela ni Lloyd adi na inala ti kotsena. Di kotsena ti aramatan tama pan mangkita iti lote agatangan ta. Agsagana ka nga roden tamapantan. Amangan no adapay makauna. Naglaka ti panangilako da. Kat mayat pa iti lokasyon na. Kasta dagiti tao anakurang ti ammona. Pakita amlay da iti kwarta. Agmulagat dan. Makikita ko na ti idudur as ti negosyo iji apaset. Higid ti baybay. At da isla matanawan iti asidag. Kan bat-bato nga agduduma ti sukog na. Magagara na ka makakita iti ibagbagam alote. Masigurado ka magustuam ijay. Buya lang iti asidag. Ay na, makaayayo. Pasensya kayon, sir. Ngamsa na kayat nga ilako ti anak ko ti lote. Anya, kunam hindi nga ilakom, ita ibabawim. Kasta kayon sa mamirmiraot. Awan tinapudno asa uyo,
Ladingitak, sir. Kung ang amin di anak ko, nga ison ti agi remedyo iti igaatang ko iti bilog kan makina a pagkalap. Naturturay ka di ti anak mo ngam iti sika? Awan ka di maiturayam? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryeta iti alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agsursuro ni Lloyd nga agmaneho, kat napadalanan na ti adu-adanom, iti lasong-lasong nga kalsada. Naparsyakan nga rod iti narugit adanom ni Amy, nga gisursur-sur iti ikan, iti igid ti kalsada. Nakita ni Amy ti plate number tilugan, nasuron nga rod daytoy, ngam awan maaramidan na, tapi manaw mutlaeng tinasaw alugan. Idi mapan kumabayadan ni Rod Telote nila kay Makaryo, nasuron daytoy. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ladingitak, sir. Kung ang amin di anak ko, nga ison ti mangiremedyo iti paggatang ko iti bilog, kan makina a pagkalap. Naturturay ka di ti anak mo ngam sika? Awan ka di ti maiturayam? Ti anak ko ngamin ti mangtawid iti nasao alote, madam. At dagayang plano na. Ngam di namot ngamin imbagbaga kanyak. Kasaritak to day ta anak mo. Ay, Imposible adi na kayat, no pakita ak itirinepat a kwarta. ladingitag ngam day ta ngamin ti bilin na. Madam, sir, di na kayat ama ilako ti lote. Binanbanog na kami laang. Ha! Naturturay kat day ta nga anak laang. Sika ko mga ama ti agdesisyon. Saan kat nga iso? Ladingitak at talaga, sir, madam. Jakmut ngamin amaw nga da plano ti anak ko iti dayjay alote. Nakitam ka diti ibagbaga day di alakay nga anak na. Awan mo tinakita, itinapan kami kaniloid. Sinalbag da gijay ang mamirmiraot. Di da mo ti sasawanda. Makapasurunda. Ay, ubawa na tama. Mayat ko man apang ipatakdran iti pasdag apat negosyoan. Padasam to ang mapanrangrangan ida. Pakitaam ida iti ado a kwarta. Diyak lang amin dinamag, no ayan ti pagbagana nga anak na. Amangan no napanagkalat. Numangalap lang, apay kumadi na awatan ti kwarta. Masigurado ka saan ang nakakit-kita na ijay, iti rinagpad a kwarta. Talaga asayang dayjay alote. Oray siya, kat kayat ko launay ti lokasyon na. Napinta sa kitaan ti aglawlaw. Mabalin pa iti agpaabang iti bangka apagluganan ti tao. Amapan agpasyar iti isla, abat bato iti aglawlaw. Ay, talaga sayang. Naangin ti panawan. Sigurado nga awan manan makalapan da tatang. No kastoy anadawul ti baybay. Adda tapay la di ti pagadalan. Ang sabali ti adda di tapanunot mo. Dandani nga minan ti eksamen tayo. Saan ka di? Iso nga rod nga ipasnag mo pa'y di ti pagadalan. Jaylatan ilakom ti kanayon nga adda di tapanunot mo. No saan ta makabayad? Saan ka di asaan tamot ang maka-eksamen? Dayta ti parikot ko. Sabagay. Saan tapay anak kabayad nga agpahiso? Dayta nga rod ti pagdandanagak. Apay,
Awan ka diti sa bali a pangalam iti pagbayad mo. Adamot kit di iduldulin ko para iti masakbayak. Ada ngamin planok. Sayang mo't no maguyod ko dayjay. Ada ngamin nakaisang ratan na dayjay. Panagkunag. Ado ti urunong mo. Tasaan ka mat agastadora. Ada ka di pa'y agas yun, nanang. Adapay mo't anak ko. Ibagak tulaang no maipos. Di kay tumot ngamin ibaga adagos. Sapay no marigatan kayo nga agangos. Makapadanag kayo. Lading itek ti kastoyan na pasama kanya kanak ko. Diyak lang arudan makatulong. Pag problema andak pa. Saan nyo mat anagayatan day ta na pasamak, nanang? Saan da kayo ang mabalin abaybayan? Himbag lakit din anak ko. Tanasingput ka nga anak. Rumpang laeng. Asyak ti mga sikaso kada kayo, nanang. Kasado ka diyan na amwam ala ko day di alote. Ngam saan mo't gayam? 5 bastilugan minaminsan ka dagiti kakadwa ka tada ginagara mi. Kat nakita ka nakapaskil ti lot for sale. Ubing samot lagayam tinangipaskil. Ha, masurunak. Nagsarita kami na minsan iti lakay. Dinamag ko, no akin ko ka. Tay sukat nga ruti aday jay. No idi ko mapay abinayadam. Di awan ko man ti parikot ita. Jak mo't nga ron ammo akas jay dagi jay amamirmiraot. Buwisit dagi jay. Ay, nagsayang lakit din dayjay. No kumain lako da dayjay alote. Ada pang rukyan da. Oh, ti sadala nga kalkalap. Di da mo nga aramatan, tisang kabasit nga utak da. Huwag nga rod. Ha, awan pa'y panunot da. Tila ang aglangsot ti ammo da. Pinagnamnama da ti tao. Awan ka di tinakalapan nyo, tatang? At nakauna adakkel abilog apag kalap, anak. Di awan nga rod ti ilakok ita. Bayam, padaasan mi ti tumapawag no pumanaw dagiti dadakkel abilog. No awan ilakok, inaklarudan agangkat itikan kanan na isursur ko nga ilako, tatang. Iti kumaadayaw ti pagkalapan dagita dadakkel abilog. Takaasi kami mo't nababasit ti bilog na. Awan maaramidan tayo, tatang. Awan mo't gaway tayo. Tapno kidawan tayo kadakwada, asaan da nga agkalap ditoy. Ay, agawid tangaruday anak. Wan man, tatang. Inaklaangan agangkat itikang kanan, taison ti ilakok. Barang sa andak pa'y anaunaan dagiti agisursur-sur itikan kanan. Anya day talakom? Saan mat nga ikan? Awan ngamin tinakalapan ni tatang. Kan-kanan dagitoy. Ni, adda sumungad ang nalabasit alogan. Ay, agpaigid ka! Mamahin di tayan mo! Ay, sus! Ay na, nasagid ang tibigaog kat naiwaris nila ako. Impilit ng tumatlat nga inlabas, uray na ilot ti kalsada. Awan mo't nga ron paglisyak. Si Mardang tilugan iti asidag. Ay, adda rumar ang lalaki. Ha? Ay, nagtaarsi ka! Uray man nataor no bastos mat. Dayta manen alogan dyan ang parsyak kanyak itinarugit adanom. Ita, inuwaris naman ang tilakok. Sorry ha. Saan ko ngayon gagara? Hoy, gapo ka dita di kotse ka, iso adi na kami ipirpirit. Amom ka din umano ti puunak ditakan kanan. Ita, naiwaris. Bayadam! Bayadam! Kwa. Awan igam ko ita kwarta, miss. Adto iti address ko. O may kay balay. Tabayadak ijay. Rumbang lang. Mata pobre ka. Bayadak, miss. Basta umay ka dita address ana ilanad iti dayta a papel. Sige ay, tagdardarasak. Imanawan ti kutsi. Madlaw anasingpat dyan lalaki. Ay, nagtaarsi ka. Anya na simpot. Iso kinang parsyak kanyak itinarugit adanom. Ita, inwaris naman ang tilako. Kuna namat adi na inggagara. Lamindwa adi na inggagara. Mapanak ija balayda.
tasingirat itinangina. Ita ka di ti papan mo? Anya pa'y kuma. Kasapulak ti kwarta. Narugitan ti lako. Tanaiwaris kat nga rod iti ayan tinarugit adanom. Ay, no saan ko maaloko da ti lalaki? Ay, kayat mo ta sumurutakkan ka? Kita man, no kasano asingiram di lalaki. Sumurot ka kanyak? Sige, umay ka nga rod. Tapno da kadwa. O sige, intangarudan rumaot iti balay ti baknang. Saan aga po tabak nang da? Kat ilupit-lupit dalaangan ti pobre akas kadata. Amalia, numalpas mo ti daldalusam di ti unag. Ingkamot dalusan ijerwar. Ije laoda asidag ti gate. Ay, saan ka di pa'y adinalusan ti hardinero, madam? Anya a hardinero? Kat nagpakada ang nagawid. Ngam di pa'y nagsubli. Ay, kunak no nagsublin, madam? Kurang kay ti obserbasyon. Di mo makita ti awan kan adda. Eh, ipampamaysak ngamin ti trabahok, madam. Ala, ingka katagdalusad. Awanan ti ado pa'y a diskusyon. Eh, wen, madam. Matungpal. Sige, mapanakon. Uy, dayto yan ti address asap sa pulenta. Block 9, Diego Silang Street. Singirak itinangina da dyan lalaki. Gapo iti panang perwisyo na kanyak. Ay, ni, adda babae nga agsagsagad iti unag ti gate. Ay, katulong siguro. Agdamag akman. Manang! Mabalin ka di ti agdamag? Anya ka di day jay, babbalasan. Adda ka di baro abastos nga agnanaad di tadak kalabalay? Baro abastos? Ay, adda baro dito, ngam saan abastos? Ni Sir Lloyd, ngam nasingpet mat. Tika di mangiman maneho iti nalabasi ta kotse, manang? Agsursuro pa nga agmaneho ni Sir Lloyd, adeng. Isu ka di ti masapul, mau? Masapol ko ti bayad na iti inwaris na alakok, manang. Imbaga na ngamin, adito nga address ti pangalak iti bayad na. Awan pa'y mat ni Sir Adeng. Awan ka di ti kabalay na mabalin amang bayad iti utang na, manang. Mataktakak mo't launa yan no iti sabali manan nga aldaw ti umay ko. Aguray, tay nakman ibaga ka ni madam no kayat na kayo asangwan. Lakay, anyang ay tinapaninla ko ni Eme, no awan tinakalapam ako nam. Nagangkat iti kang kanain. Isaw tinapan na inlakaw. Ay, piiman mo ti anak ko. No saan nga ikan tila ko na, kan-kanun ti mapanunot na. Ay, bareng ano makatulpos. Tapno saanin nga gisurusur iti ikan kan kang kanain. Nasaot matkit di ti anak ta, lakay. Nasingpet kan nagagat. Day tamot ti pagyamyamanak iti apo. Tanaanaws ti anak ta. Saan ka di nga imbaon ka nga agdalos ijerwar? Nga mapay nga adda ka ditoy. Adda babae nga agsingsinger iti utang kano ni Sir Lloyd. Adada iti ruwarte gate. Pastrek ka da, madam. Anya, kasano kumaan ka utang ti anak ko? Day tamat ti kunada, madam. Adda inted ni Sir Lloyd nga address ken kuana. Disente ka di a tao? Ang mga no scammer ang mabirmiraot. Saan ba't adisente, madam? Pastrek ka day taka sa uyaw? Saan ka nga agpastrek iti pagduaduan at tao? Umayak takasaritak ti ibagbagam. Umunak nga rudan, madam. Ibagak nga umay kayon. Kasano kumaan nakautag ti anak ko ken ka, babae? Naka-apron ka pa'y. Idento ta saan ako sina to'y naturong mo. Uray awagan nyo di anak yo, madam. Dinalapos na ti sanga bigao alako. Iso na iwaris. Naskan abayadan na. Tadakkel mo ti puunak ijay alako. Ha! Bigaw lang. Dahi ta ti mayam dito balay mi. Agawid kan, mabirmiraot. Sige, agawid ak, madam. Ngam mapanak iti ayan ti kapitan mi. Kat ibagayo iti anak yo, nga agsango kami iti ayan ni kapitan. Natangsit ka, marigrigat. Ha! Mabitla ang tawagak ti anak ko.
Hello, Lloyd. Adda ka di utang mo iti may nga aglaklako a babae? Imay ka din dita balay, mama. Bayadan nyo ko, ma. Basol ko ngamin. Dinalapos ko tilako na. Awan kas nga intugot ko. Isong imbagak nga umay naalaan dita balay. Saan ko kumanabayadan? Ngam ko na nakit din nga agsango kayo kano iti kapitan? Kaasimat ngamin, mama. Isong nga itad ko malatan numano ti bagana. No maminsan. Alwadam titigtignay mo. Tapno saan ka mairamraman. O sige, bayadak man laangan. Ipakitak dito'y ababae sa anak apot. Ha! Basit la siguro agad at di mayam dito'y balay mi, si kababae. 3,000 amin, madam. Ha! Day tala ang agatan, ti ibagam apakisangwan ti anak ko iti kapitan. No saan nyo abayadan ita, madam? Kapilitan akasta ti mapasama. Itad ko kan tapno mapnag ka. Ibarsak kon ditayan mo ti kwarta. Pidutam! Yeah! Saan ko kumapidutan, madam? Ngam talaga ngamin amasapol ko dahi ti akwarta. Kan saan ko adinawat kada kayo. Inton maminsan, bagbagan nyo, di bastos nga anak yo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryeta ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tawan intugot ni Lloyd Acacia. Inted na ni Amy ti address na, tapno ijay na amapanalaan. Tibayad, tinawaris alako na. Napan nga rod da Amy ken Gemma, itinasaong address. Ngam ti ina ti baro, tinakasarita da. Papagayam, denggan tituloy te seryeta ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan ko kumaapidutan? Ngam kasapulak dahi ti akwarta, madam. Kan saan ko adinawat kada kayo. Inton maminsan, bagbagaan nyo, di bastos nga anak yo. Saan abastos ti anak ko? Si ka mamirmiraot! Damagan nyo iti anak yo, no anya ti atraso na kanyak, madam. Ngam, awan panawon ko iti mata pobre at tao. Mapan kamin. Awanan mo do ang mamirmiraot, bastos! Narespeto ak kadagiti tao, nga amo na respektuan ti pada na a tao, madam. Ngam no di na amo ti rumispeto, sabalin asaritaan dayta. Nakapanaw dan, madam? Anya nga ta tinapasamak? Kasaritak ni Lloyd apaman na sumangpot. Ha! Imtuodak, noan niya tinapasamak. Diyak kaya ti kinabastos day jaya babae. Nadayaw pa'y mat, idi siyak ti kasasauna, madam. Di mo man isakit da padam ang mamirmiraot. Da kayo nga minti agbagay nga agsarita, tagpada kayo iti kasasaan iti biyag. Madam? Saan kit din? Mamirmiraot day jay a babae. Itsura lang ang ti kawas na katawan maipanakal na. Ha? Pagkunaan yumat, madam? Di mo ka din nakita na pimpintas pa iti trapo ngam ti kawas na? Nabiit ka mo't anaglako, anak ko. Ay, ada nang dalapos iti lakok, nanang. Iso na iwaris. Di sayang tilakom no na iwaris. Pinabayadak iti nang dalapos, nanang. Apay nga ruda kasta ti itsuram. Kasla dagura kadagiti matam. Bak nang tinakadalapos, nanang. Intad jay nakadalapos ti address na. Ijay ko anapan inala ti bayad ti inwaris na alako. Adda ka di madya na pasamak. Iso amad iti po anak ko. Mata pobre ngamin ti ina tinakadalapos, nanang. Mamirmira utak kano.
Tajay la kano 3,000 tinapnapanak iti balayda. Impurwak nakit din iti sangok ti kwarta. Ay, bastos ang aron no kasta. Agpada da iti anak na abastos nanang. Ngam ikarik. Artapak to dagiti atap tao. Tatang, agrobot kayo. Napatgantilon ko. Ti paggatang nyo iti dakdakkel abilog, kan makina nga usaran nyo nga agkalap. Ha, pudno ka di anak. Makaadayo kamin ama panagkalap. Wan tatang. Ngam, masapol nga agbayad tayo mat adagos, no lakat ada makalapan nyo. Tapno malpas adagos ang mabayadan tilon tayo. Uwain anak. Basbas siti mabayadan no makabayad tayo adagos. Wan tatang. Kat inton makabayad tayo, mangrugi tayo nga agurnong para iti arapaap ko iti lote. Patakderan tayo iti pagnegosyoan. Uwan anak. Di ka pala nakaturpos ng addan planom. Wan tatang. Sana bale, tadanda ni akmatan agturpos. Ala, intangaro din alain tilon mo. Imbagdadakan, agsarita tayo tinalapat. Anak ka diti pagsaritaan tayo, mama. Kasano anaadaan ka iti utang iti may saan na babaa klase ti tao? Bastos pa'y? Mama, kaasim at jaglakla ko. Nadalapos ko tilako na. Jak na kontrol tilugan. Anya ko matibason mo? Apay, adi nagpaigid. Nagpaigid, mama. Ngamjak nakabig adagos ti Manabela. Iso anasagit ko tibigao na. Jayla ka 3,000 tinang bastosan na kanyak? E di empurwak ko iti sangwanan na ti kwarta? Apay ngamin nga impurwak yu ti kwarta, mama. Inyawat yu kumaan na sayat, Ha, saan ko akalabel day jay a tao? Impurwak ko, tadyak kayat akalangan ti kasjay a klase ti tao. Manan, nakitam ka di jay babaya nagbayadan ni mama? Hey, wan, sir. Ididamo kat saan akayat abayadan ni mamam. Kat, anya ti ko na jay babae. Imbaga nang agkita kayo iti kapitanda. Impurwak ni mamam ti kwarta iti sangwanan na. Unay lakit din ni mama. Kunamot jay babae, asaan na kumakano apidutan. Ngam nagbanugan na kano ti kwarta. Di na kanumot dinawat kada kayaw, sir. Napintas ka di jay babae, manang. Ay, uwan, sir. Napintas mo't a babae. Nang runa no maayusan day jay. Adupay laang ti atiwan na Limpyo pa lang aron ti panagkita ka, manang. Uray da kayo, ket kunayo mata napintas. Ay, sabalin samot day tansar. Mayat itan ti pagkalap yu, tatang. Adapay talo akadwayo amang iguyod iti iket no kas pangarigan. Bareng makaswerte kami, anak ko. Umayak to sumabat ditoy. Nunam na maag asumanglad kayon, tatang. Sapay ko ma. Tasan asayang tiyo umay mo isasabat, anak. Saan mat siguro, tatang? Ikararag tayo, makatumpong kayo kumaitipangan ti ikan. Ay na, magdilang anghel ka kuma ako na ti Tagalog. O sige na rodon, tatang. Tumapog kayo, tagawid akmutan. Awan kadwa ni nanang ijibalay. Mala, kaduam tao dagiti inna dagiti kakadwa ka tumapog asumabat, ha? Wan, tatang, agtutulag kami to, noon niya nga oras kami nga umay sumabat. At damat la ka din na awis yu akadwa ni tatang mong agkalap. Babaan iti kabarbaro abilog, anak ko. Taluda, nanang. Barang makaswerte da. Damo pa'y matngarod na itatapog da. Babaan iti baro abilog. Huwag ako ma. Tapno mabayadan adagos tilon mo. Wan ngarod, nanang. No lakat mabayadan tayon tilon, agurnong tayon ti pagpatakder tayo iti pasdek, iti lote nga ilako kuman ni tatang. Umdas nga tati makalapan ni tatang mo. Apagpaaramid iti ibagbaga manak ko. Makaurnong tayon tumot laang, nanang. Inton makaturpusak, isunton ti una a proyekto. Ikarkararag ko ti panagbalikim, anak. Kan saan pa'y adakkel ti patakder ko, nanang. Padakkel to no nabaligin ton ti negosyo.
Uray inayon munto ti kadaanan nga alahas ko. Tapno mairugim apaman nga agturpos ka. Ha? Adda kadaanan nga alahas yun, nanang? Adda anak ko. Induldulin ko, tasayang numapukaw. Gaputamay hati pangaramatam. Irwar kohon. Nanginalakit diday jay nga alahas, anak ko. Sa dino ka diti planom apagtrabahuan? Nagturpos ta iti hotel and restaurant management a kursuta. Planok ti agipatakder iti basit a restaurant. Kan lodging in iti igid ti baybay. Anya? Uy, dakkel ti puhunan a masapul iti kastaan negosyo. Gayam. Idi pa'y laeng, inrugi kong tinagurnong. Oray may sakla ang vendor, kaya't kumot ati lumungaw. San abale? Taamumot ni tatang ti agkarpintero, tasigod kat nga rod a karpintero. Nagngato gayam ti arapaap mo. Gayam. Kakaisuna saan ang mabayadan ti arapaap? Sa bagay. Italaan na amot day tanga arapaap mo ha. Kunaklakit din no agabroad ka. Kay kayat ko ti agtrabaho ditoy, ngam ti agabroad gayam. No saan ka makabroad? Alaan nakman nga rod kas empleyadom to. Sika ti kaunaan nga alaek, no agbaligin to ti planok, gayam. Gandani ka nagturpos iti kurso nga HRM. Sikanto ti mangimaton iti mais a hotel tayo. Huwan papa, ag-training akpay, tapno sigurado. Rumbang laeng. Adda mang train kan ka, tapno makasursuro ka dagos. Sayang di plano yung amang ipatakder iti sabali apasdag iti asidag ti baybay. Saan mo nga palagip na ijaya? Tamasurunak laeng. Haging gayta, bakanti pa lang de alote. Ay nalpas kuman di proyekto ijay no inlako da kanyak. Ala, bayan nyo daytan papa. Awan gayam. May sa kano a hotel, ti pag-ujitian mi, papa. Edi kadakalan a hotel. Ije ko mahotel tayo at ipag-OGT Sumuro taklatan iti ibaga ti professor mi. Kidawom nga ro iti professor mo. Nga iti hotel tayo ti pag-OGT ang tinaduma. Saanan papa? Adda connection ti pagadalan iti dakkel a hotel. Adda ka nung magkakadwa tayong ag-OGT iti dakkel a hotel. Nga agtawad iti sabali a pagadalan. Mayat kumaano sa balimot to oras da, ta sa balimot kada tayo. Ay, saan amaliklikan? Nga adda kagiddan tayo sa bali a pagadalan. Sa balimot siguro a floor ti pagyananda. Alangan mo't naglalaok tayo. Sa bagay. Ay, ado tayong samot nga ag-on-job training. Agduduma a departamento ti pagtrabahuan tayo. When mo't kit di, friend? Sa tayo to agsisinukat iti departamento. Sigurado lakit di, nga adda makalangan tayo nga aggapo iti sa bali a pagadalan. Iso nga ro ti ibagbagak, gayam. Ngamin, dakkel a hotel, jay papanan tayo. Naswerte mo't day taginatang yu abilog. Takanayon nga ado ti makalapan yu lakay. Iso nga ron bakit? Iso na laeng. Ta sana masango di anak tanti agilakaw. Tamadama ti OJT na. Imbaga tanasingpot mo ti tinulagan na abayar nga umay mangala iti makalapan niyo. Nabayag ka no asuki na dayjay. Dakkel ti pwesto na ija tsindaan. Kabarbaro siguro abayar. Ta saan kumot nga am-am mo? Iti sabali apalingkay ti paglaklakwan na bakit? Isumat lagayam asaan ko nga am-am mo lakay. Saan nagkamali ti anak ta anaglawn? Ta nakabayad tayo matadagaws. Nawadwad mat akan ayon ti bakalapan nyo. Ta makaadayo kayo nga agkalap. Mayat nga agpaisaw no dakdakkel abilog adi makina ti maaramat a pagkalap. Masurunak. Tapay nga iti sabali a hotel pa iti pag-OGT
Iso ti kaya ti pagadalan, papa. Kabagyan ti professor ti aking kuka iti nasao a hotel. Imbagam kuma nga adda hotel tayo. Saanin, papa? Ijay mo't ti pag-ujiti anti amin nakakadwak. Peste ket di dagiti tattao. Adda nga rod hotel tayo. Anya nga rod ngay, papa. Iso mo't ti bilin. Sumuro taklatan. Tapno na nga to ti grado nga itidday. Sana bale, tanong makaturpusak. Ijay mo't laang hotel tayo ti pagtrabahwak. Ay na, nagpintas ka mo ten iti day tanga uniformem kan make-up mo, gayam. Slight lang mo ti makeup ko. Tapno presentable mo't asumango iti manager ti dakkel a hotel. Ay na, nagpintas ka talaga, gayam. Sikamot. Uray sika, gayam. Ala, mapantan iti ayan ti elevator. Iti pay may kanam akad sa aran ti pagjutian ta. O sige, inta nga rudan. Orayan tapay amang lokal. Sige. Ala, umunagtan. Ay, gayam, makitang ka diti lalaki nga umunag iti elevator. Ha? Ti bastos a lalaki? Kadwata dito'y unag ti elevator? Apa nagidop ti silaw iti elevator? Ay, nagsipngat. Awan ka diti kuryente. Nagsipngat matay na. Oh, aday ta. Insilaw ko ti cellphone ko. Don't panic. Adalakit ti generator ti hotel. Sika? Ti lalaki abas. Saan abas tinagan ko? Siyak ni Lloyd. Ulitak ti akid daw iti pamakawan. Saan ko nga gagara tinapasamak idi ije kalsada? Agsursuro akpay lang amin idi nga agmaneho. Ay na. Aday ta, nagsilaw man ang elevator. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, at dandakal abilog a pagkalap nila kay Makaryo. Kat adungarod a kanayon ti makalapan da. Isu nakabayad da adagos iti lunda. Idinadanon ti panag-OGT da Emi ken Gemma. Nagraranada kadaloy iti elevator ti dakkel a hotel. Taijay mat nga OGT ti baro. Kalaat nga rod a nag-brown out. Simit nga iti unag ti elevator. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sika? Ti lalaki abas. Saan abas tinagan ko? Siyak ni Lloyd. Ulitak ti akid daw iti pamakawan, ha? Saan ko nga gagara tinapasamak idi ije kalsada? Agsursuro ak namin idi agmaneho. Ay, aday ta, nagsilaw man ang elevator. Agyaman na. Kunak nung mabayang itayan nga ag-brown out. Oh, naglokaten ti elevator. Dito yak may kalima akad sa aran. Da kayo? Iti 6th floor. Sige nga rad. Akikita tayo manen. Sige, rumarakon. Sige. Ay na. Napanan tinataer abastos. Ay, nasingpet. Uy, agsursuro mo't piman nga agmaneho, sika? Ay, saan ka di anataer ti loko? Ha? Ay, jak amukan ka. Uy, uray kalalim mabasit, gayam. Tanda ka man dito. Oh, naglukaton ti elevator. Rumortan.
man makitak ang nagbaliwan titig-tignay mo, sir. Ha? Anya ko man tinagbaliwan na, manang. Pasaray makitak ang nasaranta ka. Inton kwan, umishisem ka ngagmay-may sa. Inton umapan kay jidakkel a hotel, nagsapa ka. Kasla inspirado ka kanayon. Saan mayat, manang? Anya saan? Am-am mo kan, sir. Siyak tinangaw awirken ka, manipod ubing ka. Ammo konti ka babalin mo. Manang, mangagda ka da papakan mama. Among matanti ugali da. Manipod ubing ka. Sinursuruan ka asaan amang tagibasit iti padam a tao, sir. Isu aday tati indakkel mo anasaya at akababalain. Ado nga minti ka adalak amarigrigat. Ngam nasaya at da gagayam, manang. Napingat mat nga agarem kan kajamay sa akadalan ta, friend. Saan mo ka di pa'y asong batan? Inkarik iti bagik, apalpasak pa iti planok, sakbay amaki ayan ayatak. Makauray ti lalaki iti biyag ko. Sa bagay. Gayam. Patuluyam ka di ti planom nga agpatakder iti pasdak, apaman nga agturpos tayo? Iso ti kaunaan a proyekto. Inkarik sa anak nga agbalin nga agnanayon a vendor laang, nga ikuskuspil ti adda mabalin na iti biyag. Naduras kayon. Manipod dakkelan ti pagkalap da tatang mo. Ada pa yan buyer yo. Saanan asika ti mapan aglaklako ija tiyandaan. Wen ata datamat ti hotel. Apaman nga agturpos ta, irugikton ti proyekto. Ay, masirib ka talaga gayam. Ta di pa'y lagayam arinugyam tinagurnong. Manon atawan nga urnong mo ti pagpuunam. Diyak ka mo, ngam ada kano inayon ni nanang. Nabayagan nga induldulin na. Tawid na kano iti day di lola. Apay ako mapkapsot matan ti hotel kan restaurant. Manipod adda impatakder ti kakompetensyak iti negosyo. At adumot ti mapmaban iti hotel na. Tamay mayat ti lokasyon ti hotel na. Asidag iti mall kan iti sentro ti syudad. Sinalbag nga minday jay a tao. Pinirdi na ti negosyo ta. Masapol nga agbawasak iti trabahador. Kumapsot at talaga ti parokyano tayon. Kapilitan na kasta. Awan pagsweldo iti ado nga empleyado. Diyak maawat da itoy. Kumapsot ti negosyo ka. Anya ita ti aramidan ta. Mariribo ka na nga road. Kimapsot ti negosyo. Tabi masit ti parokyano. Kablaawan ka, anak ko. Dimte ngayon ti tagtagi uray tayo. Ti panagturpos mo. Baligi tayo amin day ti tatang. Kat itatanal pasakon, mairugi mo ti plano. Si dadaan nakamang tulong ken ka, anak ko. Agyaman ak unay tatang. Ngam ti panagkalap yu pa iti ipamay sayo. Kanayon ngamin nga ado ti makalapan nyo kadagiti matangtangdanan akad kadwayo ang mangalap. Kabailam nga raw, anak. Wan tatang, bantayak laang mat dagiti agaramid iti pasdag. Sa bagay, nalaing kamot kit di, anak ko. Gamsapay ko ma, tasaan ka atumboy. Kas lalakyan ka ngamin ititigtig na yumaw. Da kayo at talaga. Baba, ito'y anak yo, tatang. Gamsaan ko pa'y ngamin amasangot ti makiayan-ayat, taadu pa'y ti plano. Nagbiit pakder ti pasdag mo, gayam. Ay, dandani kan agakop iti perak na. Unay ka ti agakop iti pirakan, gayam. Si Kanay, awan ka di pa'y nasaraka matrabaho? Adon ti nagaplayak. Ngam awan mo't ti bakante at trabaho. Ay na, malpas ko man ti proyektom. Tapno makatrabaho akon. Sumagmamanulangan abulan, malpaston. Kan amom, ada pa yan babasit abilog apagluganan dagiti mayat nga agpasyar iti babasit nga isla iti aglawlaw. Ay na, sigurado lakit di nga adun ti umay a turista ditoy. Day tamot ti kuna ti kaadwan. Imbaglakit din, ta saan nga nailako ni tatang daytoy alote. Ay nagayom.
Masirsir matak nga agbalin kanto a milyonaryo. Ha? Nalabos sa amot tunday tagayam. Lloyd, kumusta ti hotel? Adda ka di matlang parokyano ita alawas? Basit, papa. Kasano, numadanon ti panagsweldo. Awan ti umanay apang sweldo kadagiti empleyado. Apay nga tangag malmalas ti negosyo kay tatawan. Asino nga tati malas? Gapo siguro, taddan ka kompetensya tayo, papa. Ay, peste gid di day ta ka kompetensya. Di pa'y pumanaw dito lugar tayo. Wisit. Saan nga ta amay mayat no ilaklaka tayo ti bayad ti serbisyo tayo? Ah. Tapno umadumanen ti umay aparokyano tayo, papa? Ay, ad-addan Di mo pa'y amo nga aramatan ti utak mo. Saan ka di akay kaya ti tao tinalaklaka, ngam tinangina, papa? Ay, baliktad ti amo ma. Anya pa ti masapulam ngay, nunalaka ti singir mo. Logi negosyo Papa, panagkunak. Ado ti umay aparokyano, no nalaka ti presyo. Nunalaka. Dagiti mamirmiraot ti umay. Anya ngay ti maalam kadakwada. Panagkita ket sumarsarantakan, bakit? Unlakay, kabagayak sa ti kabarbaro a doktor ko. Sinukatan na tinaduma nga agas ko. Tasaan ko kano akabagayan ti sigod nga agas ko. Mayat ti bitamina nga inted na. Ay nasayaat nga rod ano kasta. Makaginawa ka, mait. Unlakay, imbaglakit din ta pinadas ni Emi ti sabali a doktor anang ipacheck-upan na kanya. Hindi pa'y lakumaan niya. Un ko mga road. Kun kinaasyan naksiguro ni Apo. Gapo iti kanayon ko apanagkid daw asumaya at kumamot ti kasasaad ko. Dakla talaga ti maitulong, tinapas na ka pa nagkararag. Pudnot ako namlakay. Basta napas na kang agkid daw, di nakabaybayan ti Apo. Awan mati parokyano, Lloyd. Si kapayan ti adda dito e front desk? Nag-resign ti front desk officer, papa. Napan kano iti sabali a hotel. Oh, just kikindi. Masurunak iti dayta hotel. Karkaritan nak dayta hotel. Deta puso yo, papa. Awan ti maaramidan tayo. Ay, saan ko maawat ang mabangkrap ti negosyo ka? Makabawi tayong tumatlaang, papa. Itapay nga agpapanaw ti empleyado. Awan pa'y ti umay a parokyano. At danto siguro, papa. Ay nalakay, nalpasan ti pasdak ti anak ta. Kaslatagtagainop ti amin. Diyak laing pagaro, pamadaan tayo iti kastoy apasdak. Pagbalinan kano ti anak ta alaging in ken restaurant. Nalaing at talaga ti anak ta, uray babae. At dapay babasit abilog, apaabangan na kadagiti mayat nga agabang. Adulakit di ti mayat nga agpasyar iti naduma-duma ababasit nga isla. Ken adulakit di ti mairanod, gapu iti daytoy a proyekto ni Emi. Ado ti matulungan na nga agbalin nga empleyado. Uray saan nga agbalin a milyonaryo. Nulakit di ado ti matulungan na. Dayta tinapatagbakag, ti makatulong iti pada a tao. Saan ko asayangan ti alahas nga inlako, ta makatulong tayo, lakay. Apay ka di analiday ka, sir? Mas daawak. No apay ng awan matan ti umay aparokyano iti negosyo ni papa, manang. Talaga ka di nga awanan ti umay, sir? Awan nga rod, manang. Itapay, tas siya akong ti mangiman-manihar. Awan basol mo, sir. Naira na laang nga dangamin na ibangon akakumpetensyayo iti asidag. Anya nga tati aramidak. Aburido pa yun ni papa. Di na maawat,
Anabangkrap ti negosyo mi. Isu akanayon anabartag? At apon na pa yan na siya kano ti malas, manang. Ay, awan ti tao amalas, sir. Naira na laang ti pasamak, idisikat ti nangimanihan. Sakbay nga ilukat tayo ti lodging in inton Lunes. Agiwaras tayo pa'y kadagiti flyers. Tapno amo ti tao, amang lukatan ti lodging in kan restaurant. Uray ka dagiti babasit abilog apaabangan, kat mairogi matan inton Lunes, gayam. Grand opening tayo inton Lunes. Inawagak mo tan dagiti daduma kaadalan tangaday ti asidag. Isuda ti kadwata nga empleyado iti lodging in. Agiwaras damatan iti flyers. Wow! Sapay ko mataado ti umay iti kaaldawan ti grand opening. Ay, sapay ko magayam. Manglukat ti restaurant, ti lodging in. Uray dagiti babasit abilog, amang ipasyar ka dagiti kayat na ti agpasyar. Nagkasat kan gayam. Asino ti makaibaga? At isigod a vendor, kat naaddaan iti kastoy a negosyo. Sapay ko matagbaligi tayo, tapno adu tayo ang mairanod. Da tayo nga agtrabaho iti nasao a negosyo. Saan ka at trabahador, gayam? Owner kan manager. Pairekap kon ti hotel, talugi. Mapan iti sweldo lang ti empleyado. Katanya nga rodan ti negosyo tayo. Ilakok lang ti hotel, no addamayat agumatang. Agpatakder tayo iti sa bali a lugar. Diyan napintas ti lokasyon na. Sa dino ko ma. Awan mo't mayat nga aglako iti napinta sa lokasyon. Dayta ti parikot. Taon pa'y ti mabilang. Sakbay ang makabangon tayo itinarpo og a negosyo. Buisit kit de. Nagmala sa nabiyag ti kastoy. Itala nga mapasamak na ito'y. Malugi ti negosyo. Addan samat siding ti matugawan ti anak mo. Manipod iso tinangi manihar. Kastuyan ti napasamak. Nakarubot ka mat iho, papanam. Yan tangay pairikap ni Papa ti hotel. Inakagapla iti kabarbaro a lodging in iti igid ti baybay, mama. Anya? Kaya't mo ti agtrabaho iti may salaang alaging in? Ada na kaibaga kanyak, ahiring da kano, mama. Mayat kano ti lokasyon ti nasao a lodging in. Saan ka di amay mayat no iti dakkel a hotel ti pagaplayam? Numangag da ti apelyadok. Sigurado adidak alaan. Tanabangkrap ti hotel tayo, mama. Sinalbag kami ti kasto a kinamalas tayo ita. At da babaya nakatalikod ay tilamisaan. Umasidagak. Tayawat ko kinkuha na ti application letter ko. Good morning, ma'am. Yes, anya ti masapol. Ha? Sika? Ha? Adda ka dito'y, miss? Anya ka diti masapol yu dito yung nano mo, alaging in ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta seryeta ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inrugin ni Amy nga imbangon ti pasdaka, apaman ang nakaturpos. Iti panaglabas ti aldaw, nalpas ti pasdaka. Danda ni manglukat ti lodging in kan restaurant. Idi nagpaspasarak ni Lloyd ang nag-apply iti lodging in. Adi na mo, ako kwa gayam ni Amy. Papagayam,
Denggan ti tuloy ti seryeta ita alawas ana pauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Good morning, ma'am. Yes, anya ti Ha? Sika? Adda ka dito'y, miss? Anya ka diti masapulyo dito'y nano mo alajing in ko. Lodging in mo ko na, miss? Apenas daw ka. Kana, agoray ka man. Bayo data, day taigam mo. Kwa, miss. Day tatipod na. Mabalin ka di makita? May karya ka di, miss. Agaplayak ko, ma. Ang awan mo tan ti bakante. No, kaya't mo lakit di ti bakante at trabaho. Di, mabalin. Naudi ka ngamin ang nag-apply. Orean niya abakante ditan, miss. Awan ngamin masarakak iti kabisera. Para dalos lang ti bakante. Utility man. Mabalin mo ti agsubli, no kayat mo. Apayakas na tilang nga, miho. Sa bahali tilang nga, bita. Kaskala na ahabak iti sugal. Ni mamamet. Amuyo mat sa anak nagsugsugan. Anya nga ro ti pagkaskas taam? Pinapuskol ko ti ropak itay, mama. Kasla marunawak iti bain. Ngam kapilitan at tinilmon ko ti pride ko. Jak mawatan ti bagbagam. Ilawlawag mo. Malagipyo ka di ti babae. Pinuruwakan nyo iti kwarta idi. Sino a babae ti dakdakamatam? Diyay nadalapos ko ti bigao anagyanan tila ko na idi. Apay kumaday di abastos? Nagpadalapos ka di, tapno umay napabayadan manan? Adun ti naiwaras mi a flyers, gayam. Sapay ko ma, taadot ti umay inton madanon ti panaglukat tayo. Sapay ko magayam. Kitkitaak man ti bayo data day ti kabarbarong aplikante. Ha? Kita hakman mat day tabayo data na? Lloyd Del Monte? Saan ka di Del Monte Hotel? Tinangrikap a hotel di ta kabisera? Wala rod. Isa mas daawak. Amangan no kabagyan na lang mat. Apay nga umay agaplay dito ay. No amana ti akin ko kwa iti hotel. Mabalin. Ngam sana ko na nagdamag. Naasyanak kan kwa na itay. Takas lang amin kakaasi ti lang na, idi inyawat na ti biodata na. Maasi, wano, adda sa bali ang makagapo. Uy. Mas naawak. Apay nga umay agaplay kat. Bak nang daman. Jak manam mo. Ngam, adda nakadamagak. Anabangkrap ka no ti Del Monte business. Adon tinagaplayak, mama. Ngem no maamuan da nga anak tak ti aking kuko ay tinabangkrap a hotel. Di da kayat. Addan to aldaw dagitaan ang tagtagibasit kat ka. Malagipyo ka di pa iti tinagibasit yung aglaklako iti kang kanin idi, mama. Di mo man ipalagip kanyak dayjay abastos. Saan abastos? Isulaing tinangawat iti application letter ko, mama. Anya ko matibibiyang dayjay mamirmiraot. Kukwa na tinasao a lodging in iti igid ti baybay. Igid ti baybay ko na. Jay kadigatangan mi kumakan ni papam. Napintas ti lokasyon dayjay, mama. Matanawan ti basit nga isla iti aglawlaw. Kukwa tayo kumadayjay. No saan nga imbabaw iti anak nila kay Makaryo. Gayam, awatem ka di kas empleyado ni Nataar. No kayat nalakit di ti para danos. Isulaan mo ti mabalin na trabaho para kan kuana. Naudi mo't ngamin ang nag-apply. Ay, nagtaor ang nagtawid iti baknang a pamilya. Agbalin a para dalos. Alangan mo tapag dalos at dagiti inawat ko iti trabaho nga inaplayan da. Ay, angam, kabalan na nga ta. Amangan no saan nga agbayag. Padasan na no kabailan na ti ang trabaho.
Panagkunat kat di na kabailan ti trabaho nga agdalos, gayam. Utility man? Pasensya Isula ang mo't gayam ti bakante ti at trabaho. Papanamon, sir. Nasapa ka matita. Ganado ka mat. Ita ti panagsublik iti lodging in a nagaplayak. Barang awatan dak iti trabaho ijay. Sayang mat ngamin ti hotelyo. Awan mat ngaminan ako nam ti parokyano. Wen nga rod manang, Ay, manager ka day ti trabaho mi ijay? utility lang ti bakante ijay, manang. Anya? Utility? Ay, saan amay bagay kun ka day ta trabaho? Manager ko Ano sak? Tada sa bali apanggap ko manang. Tapno maya sidagak iti aking kuko ti lodging in. Babae ka day ti akin ko kwa iti lodging in? Wen manang. Ti babae idi, adi nalapos ko ti bigao na. Anya? Ti babae a pinurwakan ni mamam iti kwarta? Good morning, ma'am. Adda ka di matlaang trabaho para kanyak. Oh, nasapa ka mat. Ngam ladingita, tayo utility man lang ti adda bakante. Okay lang, ma'am. Kayat ko tiyak trabaho dito eh. O sige, mabalin mo nga rodon ti Mang Rugi. Tapno nadalos ti lodging in no aglukat iton Lunes. Agyaman ako na ma'am. Mangrugiak nga roden. Ijay gayam dayan dagiti alikaman nga aramatam, kas utility man. Agyaman ako na ma'am. Inak nga roden. Imposible da ito gayam. Janitor, ti anak tibak na. Awan mabalin ko gayam, isulaan mo ti bakante. Dinamag ko no kayat na, kat kinayat naman. Si kamot ti masabat ko, Makari. Asino tinangilakwam iti lote? At Ay. damot tan pasdak anay patakder, dili mabasak. Akwa, sir. Pasdag ti anak ko dayjay. Ah, Kunana apadasin na kanumat ti agnegosyo. nalakaayamot ti agnegosyo, no awan ti adal kan amom. Nakaadal mo ti anak ko, sir. Amo na ti aramiden na. Makita no agnanayon nga agbaligi day ta negosyo na. Sapay ko ma, sir. Dandanin mang lukat. Ad-ado ko mati kwartam, no inlakom langan kanyak day jay alote. Saan mo't nga rod akayat ti anak ko? Ita, adan lodging in kan restaurant na ijay. Umay kayon tuain ton mang lukat, sir. Ta si papanakal kapaya mangyawis. Taapay kuma nga umayak. Nagbit mo tan na ado ti nagpa-advance booking iti lodging in tayo? Napunon sa amat tan dagiti rooms, gayam. Uwan nga rod. Kasanupay nga dagiti kayat na ti agpa-reserve. No saan ida ama accommodate? Ama nga numadismayada. Damo pa lang kat saan da ama patgan? Madadaol tayo no kasto Damo pa lang ang panaglukat kat adun ti saan ang mapatgan. Mabalin ka diti makibiyang, madam. Ada ko maisingasing ko no kayat yo. Anya ti maisingasing mo? Alain nyo amin nga agpa-reserve. Ngam ibagam nga iti annex ti pangipanam kadakwada. Annex? Sa dino ko mga annex? Pagsaritaan taday ta itinalapat, madam. Itatadatan diti opisina. Anya ti kayat mo asawan iti annex? Nang recap ti hotel mi. No kayat yo apagbalinan nga annex. Paikat ko tinagan na Del Monte Hotel. Tay kabil ta, a lodging in annex. Ilakom ka diti hotel mo? No awan pa'y pagbayad yo. Pagtulagan ta ti share. Adabi ngay ni Papa. Tapno kayat na nga ipaaramat ti hotel. Sige. Tapno saan lang ang madadal ti parokyano? Agarami ta nga rodon ti mode of agreement. Sige. Mga lakay ti abogadom, takasta akmet. Okay. Sayang nga no saan ang ma-accommodate amin nga agpa-reserve.
Ibagam a free ride ti mapan kan agsubli iti annex. Numalpas da nga agpasyar dito igid ti baybay. At damat logan mi ama aramat. Dumngag kayo ana imbag iti ibagak papa. Importanten sa lakid di dayta. Anya dayta? Awagam ko madag iti trabahador. Taso katanda tinagan ti hotel. Imbes a Del Monte Hotel. So katanda iti lodging in annex. Anya? Agmauyong ka kadin? Anya ka din dayta sasawam? Ibabayo pa ila ko mati pride papa. Addan nagpinirmaan mi iti aking kukwa iti lodging in. Adda mapastrak dayo ditoy papa. Big deal daytoy. Agpanunot akpay. Ita ko man papa. Darasan nyo. Tapno sa anak amadaksan iti nagpinirmaan mi. Apay ngamin na nagpirma ka, adi mo pa inyuman kanyak. Kwarta daytoy papa. Ado ti guest. Alan awagan yun dagiti trabahador yo. Aggunay tayo kuman. Kwarta daytoyen papa. Agrubwat ka silina, tamapantay di hotel. Anya kumati papanantay jay, kat nang rikap matan. Diyak man amukan ni Lloyd, no anya ti inaramid na. Big deal ko na namat. Awan ti adu at trabahador, iso amasapol nga addatay jay. Adda ka di bisita iti day a hotel? Awan ka no nga rod, iso adarasam, taras ka no. Abungan datinagan ti Hotel Del Monte. Sukatan kano iti lodging in annex. Ay, jak lakit di kayat. Apay kumamasukatan tinagan ti hotel. Jagmat kayat, ngam nakakompromiso ti anak ta. Masapul nga aramiden ta. Nagado ti tao iti igid ti baybay. Ado ti guest tayo. Uray dagiti babasit abilog. Nagado ti manghayra. Kasano gayam dagiti maipan iti annex, no kayat dan ti mapan agina na? Adan instruction ko kadakwada, madam. Mapandalaang iti ayan tilugan amang itulot kadakwada iti annex. Asino nga iti mangitulod kadakwada? Siya kon, madam. At dapat tinulagak a driver, amang alakan mangisubli kadakwada dito igid ti baybay. Agyaman ak unay kan ka, Lloyd. Na-accommodate matla ang amin ang nagpa-reserve, kan agsangpet ita apa naglukat ti lodging in. Agyaman akmat, tapinatgam ti singasing ko, madam. Nga iti hotel ko, ti papanandag iti daduma a guest. Ay, saan ko gayam a hotel? Ta lodging in annex gayam. Ay agasam, kunamlan no fiesta dito igit ti baybay. Wen nga rod lakay. Talaga na laeng ti diskarte ti anak ta. Wen nga rod bakit? Pati dagiti mangalap, tinangdanan na mangilugan kadagiti turista mapanagpasyar iti babasit nga isla. Saan laeng ada tayo ti mairanon? Pati dagiti empleyado. Ano kastoy akanayon? Nagaduntun ti kwarta ti anak ta. Bumaknang to. Sikamo lakay. Damo pa ilaeng aldaw. Ibagamon abak nang ti anak ta. Ayawan papanan nano di kasta. Agasem pay nga tinagbayad ita nga aldaw. Ado ti inyagyo dito'y abisita. Nga maawan mo't nagbayad iji counter. Apay? Intulod mi dagiti tattao ditoy. Ta ditoy da maturog ken aginana. Nagbayad dan ijay lodging in. Annex tayo laeng, mama. Anya? Imparamat mo laang ti hotel? Di kay madanagan, mama. Agbayad to ti aking kukwa iti lodging in. Kada tayo. Kaano nga umay dagbayad? Kadalawas tinagtulagan mi, mama. Agsango kayo iti manager ti lodging in. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay wita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo ita alawas ang napauluan, maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya, emparamat mo laeng ti hotel? Di kay madanagan, mama. Agbayad to ti aking kuka iti lodging in kada tayo. Kanon to nga umayagbayad? Kadalawas tinagtulagan mi, mama. Di kay agdanag. Agsango kayo matlang iti aking kuka iti lodging in. Ti ka di babae nga aglaklako iti kankanan tinakdakamatam. Saan ka kadi amang rabrabak? Apay kumaarabakan kayo, mama. Mabain kayo kadi asumango iti aking kuka iti lodging in? Anya ko matigabain ko? Agyaman kit di? Taimparamat tayo ti hotel tayo? Ngam nang rikap ti hotel tayo. Tasaanan akayat dagiti tao, mama. Nabangkrap tayo. Kumusta ti trabahador iti lodging in, sir? Mayat ko man ubukod yu a hotel ti pagtrabahuan. Diyak manam mo. No apay nga awan ti umay a parokyano iti hotel. Nayra nala siguro nga awan ti umay, sir. Sa bali laang a hotel tinapananda. May mayat ngamin ti lokasyon ti Kabarbaro a hotel. Nailingad ngamin ti Del Monte Hotel. Dayta ti makagapo, sir. Saan kat a kinamalas? Ngam nakarumat ngamin. Taapay nga awan apulos ti umay ag-check-in. Iso nga idisaanan ang nagsweldo dagiti trabahador, nagpapanaw dan. Dumtan to ti panawon a makabangon matlaang, sir. Sapay ko mamanang. Dakkel ti pukaw, no kasjay nga awan ti guest iti hotel. Oh, apay akas kala natok kawan iti ulag di nagtugawam. Ay, Hindi ka matagtagari ka nagkutkuti. kasla ng rabak ti panawon ken pasamak. Pag kunaamat, ay awan lat di ka malawlawat. Ti babae asigon nga gisusuon iti bigao, nga aglaklako iti kankanan. Nagbalin ang manager iti lodging in. Katiso pa'y gayam ti akin kukwa. Anya ka din ti sasawam. At ayamat kasta. Idi binayadak ti dinalapos ni Lloyd ang lako na. Imbarsa ko pa'y iti sango na ti kwarta. Ha? Kaano dayta? Apay nga itala ang ana istoryam. Idag sursuro ngagmaneho iti lugan ni Lloyd. Dinalapos na ti bigao anagyanan ti lako ti babae. Kahit, anya tinapasamak. Imay di ti balay. Katsyak ti siningir na. Impurwak ko ti kwarta iti sango na. Apay ka di day tanarupot a kwarta nga ingkabil mo iti bag mo, anak ko. Bayad ti annex daytoy nanang. Masapul nga inakbayadan ti share ti hotel nga impaaramat ko kadagiti guest iti lodging in. Jay ka di kunkunam abingay da? Wan nanang. Kadada itulod ijay nga agapo iti lodging in, adala tabingay da. Kasta ka di, anak ko. Kasla adda sugpunyo no kasta. Wan nanang. Ada nagpinirmaan mi akasta ti mapasama. Ay, nagadumo gayam ti pasikot-sikot iti negosyo. Ngamno ilako da kanyak ti hotel, di gatangak. Ilako da nga ta. Kat addamot mabingbingay da no kasjay nga addamapan ijay hotel. No awanan ti pagturugan da ijay lodging in. Day tati saan tayo nga mo, nanang. Mapanta ka din iti annex, Lloyd. Inak ko magbayad kada mamam. Nalpas matan ti trabaho, ma'am. Mabalin ka akuyugan, ama pa ni Jay. Sige, mapanta nga ro din. Ay, papanan nyo ka di? In kayo agdate? Ha? Anya mag-date?
Sika talaga. Katuan taagkuyog kayo ngamin arumwar. Mapan ko ito t-shirt ti hotel kadagiti dadakkel ni Lloyd. Ado ti imbaon tayo ijay, manipod ng lukat ti lodging in. Excuse me, pay, Anda pa'y biit papanak. Agsubliak matla dagos. Gayam, malagip mo ka di pa'y ti inaramid ti ina ni Lloyd, idinapanta ija balayda? Saan ko analipatan? Taday di pasamak tinangkarit kanya, tapno agpursigi ak itibiyag. Ita, nagbaligi ak. Sa bagay. Ay, dakkel ti na itulong ti hotel da. Saan tayo kumaan na accommodate amin na tao no awan ti hotel anang ipanan tayo kadagiti parokyano at turista? Day tangrod kat. At dalata utang tayo kadakwada. Bili, bakit ti kinasingpet mo? Saan ka pa'y ama nagimula iti sakit tinakam? Maditi agimula iti sakit tinakam. Aramatam kat di akarit iti biyag dagiti kas di apasama. Tapno lumungaw ka. Pudnot ako ng friend. Isu siguro ang nagbaligi ka. Takas takadalos ti puso. Inyawag ni Lloyd nga umay kanuita, ti babae amang dad iti share tayo. Kadagiti imay ang nag-check-in iti hotel. Basaya at no kasta. Urayan ta ti babae. At damot langan sumrek iti kahati hotel. Mailasin nakpay nga ta ti babae. Imposible at di na ka mailasin. Mailasin munto pa abakbakatan. Isunto pa ilakid tin nga ubing. Kasta nga ta? Amangan no. Apay akas lamadanagan ka. Di na nga ta ipurwak ti kwarta iti sangok. Apay kumangay porwak na. Kasta nga min dinaramit ko kankwana, idi binayadak ti utang ni Lloyd. Agar aramit ka laeng iti bukod mong alalya. Nagbiit ti idudur as ti negosyo ti anak talakay. Rinupot a kwarta tinapan na inted iti akin kuukwa iti hotel. Nadlaw ko ana asidagda iti agnagan iti Lloyd nga empleyado na. Saan la asi kagayam tinakadlaw? Uray siya kat kastamot tinadlaw ko. Gwapo mo't di lalaki, kan nasingpay. Intal una pa'y iti posisyon. Para dalos laang ide. Ita, isumatan ti sumangon no adda guest nga umay. Nakita na siguro ti kababalin jay tao. Isu ngayon talak na ti kasdi a trabaho. Lakay, adda nga ta relasyon da. Awan dakis na. Tadaan damutan iti husto nga edad. Ngam no adda. Imbaga na kumaa. Saan mo't ama nang ilimod ti anak ta? Urayin talaeng dagiti pasamak, bakit? Lumugan ka ni ti kotsek, ma'am. Tamapantan iti lodging in annex. Adda nga ta dagiti dadakkel mo ijay. Nalabit. Inyawag ko kini mama nga itati ipapanta. Barang sangwan nak ni mamam. Uwan no saan? Ni papam. Apay akas laad da amak mo, madam. Ha? Awan met. Adala ang nalagip ko. Ngam lipata mo dayjay. Talinipat ko matan. Itapay laeng. Ikidawak iti dispensar. No anyaman ti ipakita da mamaken papaken ka. Namnamaam ka di. Asaan anasaya at ti ipakita da ita kanyak? Saan ko may pasigurado, ma'am? Ngam amang ano kas jay. Natangig ngamin dagiti dadakkel ko. Di kagdanag. Di daklakit ti saktan. Saan ko mat idangaan anuan. Naimbagabigat yun, sir. Ma'am. Nakaumayak tapag saritaan tayo no anya ti aramidan tayo. Noan niya tinagpinirmaan yo, iso ti masurot. Ti umuna nga imbaga ni Lloyd. Ilaklako yo kano ti hotel. Idi kwan, imanugot nga agmerge tayo, tapno kukwayo lata ti hotel. At dabi ngayo, no adaga po iti ayan ko a parokyano, nga ag-check-in dito'y hotel yo, sir. Kanayon ka di ama puno ti lodging in mo? Uwan, sir.
Naawanan ti bakante a kwarto, ibagak adito'y da nga umay. Itulod kan sukunan idatilugan nyo, no kayat dati agpasyar iti igin ti baybay. Sige. Kasta ti aramiden tayo. Ungayam. Si kakadi ti anak ni Macario. Uwan, sir. Diyak laing pagarop. Asika ti agbalay na boss ni Lloyd. Ada ka di dakas na, sir? Naku na ngamin ni Lloyd. Anapintas ka no, ti boss na. Nakapanawan dagiti dua. Apay nga imbagam tikas jay iti babay. Puno mat anangag ko, nga imbaga ni Lloyd kan ni Amalia. Anapintas ti boss na. Puno mat ti imbaga na, saan ka di? Medyo agbay na kitay. Iso binaybay akada kayo tinagsarita. Ay, agpay sutay kunada, akas lapilit ti biyag. Nudaduma, adda ka iti baba. Intun kwan, adda ka iti ngato. Kasladat ti adda iti ngato. Kat ti pamilya ni Macario ti adda iti baba. Ita, datan ti adda iti baba. Kat isudan ti adda iti ngato. Ay, saan gaya man nasaya at tinatangig, no si ti adda iti ngato. No asino pa iti tinagtagibasita. Kasla iso tinangiguyod iti negosyo anang ipangato. Nakamiri sakitan. Tauray maditi impakitak iti dahi a babae, di nakbinalos. Adda kamot dito'y lodging in, sir. Adda ka nung amin parokyano nga umay ko alaen, kapsat Macario. Mapanda ka no ijay annex. Kasta ka di, sir. Nasaya at mait, no adwa ka nayon ti parokyano. Tapno ka nayon nga adda umayo alaen ditoy. Si kamet. Sir kala, sir. Manong ko namlatan. Agsugpon tayo iti negosyo. Narwamak ba't nga minamangawag kada kayo iti, sir? Saanen? Ikatamunday ta, sir, nga awag mo kanyak. Sa anak mat a maestro. Si kalata nga rod, Ala, panawan ka pa'y nga rod. Tay nakitaan dagiti tangtangdanan mi nga kalap kabsat. Ay, nadur asdan. Tay supayan tibos dagiti daduma mangalap. Ay, awanan tikas Jeko. Ay, di dakon maawagan iti boss. Manutin sang petyo ag guest. Manipod na sukatan tinagan ti hotel. Kanayunan nga adu ti umay. Inawat ko latan, anagmalas tayo. Kat ti pamilya ni Macario, tinangtulong kada tayo. No saan nga inremedyo ni Lloyd baba ni titulong dayjay nga imi? Talaga nga awan mapastrak tayo. Isu nga rod, nga imbilang ko nga utang tayo na imbag anakam kadakwada. Da tayo itan ti makaut-utang iti na imbag anakam. Ay, agbabawi akon iti madi nga inararamid ko. Saan kayam nga agnanayon ako ko at inasaya at agasat. Kasta akmat idi. Awan ti impirpirit ko. Takas lasyak idi ti kangatuan. Ita, saanen? Tanda akon iti baba. Tanabang krap ti negosyo. Anya ka di ti pakariribukam. Itay pa'y adi ka makaid na. Ada nakita ka lalaki nga imasidag kini Emi, manang. Agaram samat dayjay kan kuana. No adda pa nagayat mo ka ni Amy. Masapul nga agaram ka. Sakbay ama unaanda ka. Ngembos ko ni Emi, manang. Awan pilpilian ni ayat, sir. Uray boss mo, no saan? Adda karbangam amang ibaga iti pudno amarikrik nam. Mabainak mat, manang. Anya ti kayat mau.
iturturod mo nga ibaga, wano, mauna anda ka iti sa balay. Jakmat kayat ama unaandak ti sabali amanang. Aramidem nga rod ti rumbang, sakbay amala daw ti amin. Itay pa'y asaan ka makaid na, Lloyd? Ada ka di parikot mo? Pangasim ko ma. Tadi nakagura iti ibagaken ka, ma'am. Apay ko makagura ka. No saan mo't adakas ti ibagan? Jak ngaminan maiturid ti marikriknaken ka, ma'am. Agayatak unay ken ka. Idi pa'y nga imbagaken ka. Ngam imbagam nga adapay la ipang pangrunam a proyektom. Mariknak mo't day ta panagayat mo, Lloyd. Inanusam pa'y tinagbalin a janitor. Aramidak ti amin. Maayat naklaang. Miss Amy Jovencio. I love you so much. Gapoy ti anus mo. Saan ka narigat nga ayatan? I love you too, Lloyd Del Monte. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserya tayo italawas, anapauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.